Umefika, moto nachirusha, nje ni pirika, bado nasababisha na wakilisha Bujumbura ndo nyumbani. Muda umefika, moto nachirusha, nje ni pirika, bado nasababisha na wakilisha Bujumbura ndo nyumbani. Bite do quartier? Ibite sha. Sawa. Kandi wa matora aheruka warantoye sha. Narabatoye, chef. Ah, nayakurikira uzonyongere. Ubwo. Nukuri ni wewe. Umuhiri wanyu ni sawa, ntimugikubagana? Oya, twaratekereje. Yaratekereje. Ego. Ah, muzoguma uko. Ubu rero byose ni sawa. Ego, ni sawa. Ariko rero naho byose ari sawa. Raporo mfise zinyereka ko kwa Matiyasi, kwa Edward nimwijukira ibikorwa vya leta. Ibikorwa vya leta turavyijukira uko bisa. Mwe muraza mu bikorwa rusange? Ego, turavyitabira. Za murakora sha, za murakora. Mwebwe urwaruka nimwe muteza imbere iyi quartier yacu. Ego, ivyo nukuri. Ah, kuzerera mu bihebe. Kuzerera mu bihebe mukore none nk'ubu warugiye he? Nari ngiye kuraba ireresi. Kuraba ireresi. Ni umuntu mushasha yaje muri iyi quartier ntwara ko ntamuzi? Oya, nari ngiye kuyiraba hiyo kwa Matiyasi. Kwa Matiyasi. Ego. Ni umushitsi baronse. Oya, ireresi ni sinema. Ah, ireresi ni sinema. Ego, ireresi ni sinema. Ah, genda urabe, genda urabe. Genda, genda, genda murabe. Bujumbura ndo nyumbani, reka reka niratire igisagara.